No na, peb tuaj noj mov puag pem yawg laus peev xwm nkawd daim teb. Peb tuaj ci nqaij noj thiab. Peb tus muam tuaj tim Fab Kis teb tuaj, yog tus ntawm no na. No yog Maiv Liag, tuaj tim Fab Kis tuaj na. Tuaj noj nqaij puag pem Nkauj Yij nkawd daim teb, nkawd cov av. No yog niam. Nkawd tus tub tus nyab, tus nrog Maiv Maiv tuaj. Ces peb ci cov nqaij no. Yawg laus, neb qhov teb no muaj pes tsawg? 50 acre los? Los, yuav pes tsawg txhiab? 149 yom. Peb niaj zaus tuaj ci nqaij no noj na, nqaij ntxim qab tiag tiag. Haib Nkoos, tus no yog Nkoos tus vauv na. Vauv no tuaj tim Nplog teb tuaj nquag tshaj plaws tau vauv no xwb. Nkoos tus txiv. Hem ntawm no muaj ib tug dej thiab os. No muaj ib tug dej. Ntawm no yog peb tus niam hluas nkauj ntsuab na. Tag nrho tej tom no los mus ces yog Nkauj Yij nkawd cov av tag nrho, nws ntau ntau heev os. Ntawm no muaj ib thaj dej, ib tug dej. Tus dej no kuj muaj muaj ntses thiab tab sis cov ntses tsis qab ces twb tsis muab los noj li thiab. Muaj yoov tiag tiag qhov no na. Peb niaj zaus tuaj ci nqaij noj qhov no mas lom lom zem kawg nkaus li. Tus me ab me me na, tus no yog kuv tus thiab. Tus no muaj 4 hlis ntau yuav txog 5 hlis. Xaiv xaiv neeg tas zog.